Raza, aquí haciendo un video de una situación que tengo con mi carro, el Infiniti 2012. Es GT37. Tiene un problema en el sunroof. Al parecer está bloqueada toda la línea, lo que va en la parte del sunroof, el quemacoco se podría decir, en la parte izquierda y en la parte derecha. Y por lo regular siempre eso viene causando un problema de inundación. Se me llena el carro en la parte del pasajero, se me llena de agua, y en esta parte de acá porque se queda tapada la parte de enfrente de una copita que tiene. Y tuve que hacer un Mickey Mouse que me inventé, sino estuve mirando videos en el YouTube y lo llevé a cabo, y al parecer sí me está funcionando. Sí, corté esta parte de aquí, puse un coupling, aventé la línea por acá así hasta abajo, hasta que pasara por aquel lado así. No sé si se mira la línea, pasa por aquel lado y se viene hasta este lado y se hace una conexión ahí, se pone una T. Y si ustedes se fijan, aquí puse una conexión. Esta parte de aquí es el desagüe del aire acondicionado. Corté aquí, puse una T y aventé otra T aquí, si se fijan, y aquí conecté la que puse del lado izquierdo, del lado del chofer, y esta que viene del lado del pasajero. Si se fijan, mire, todo esto, la manguera es de 3/8 diámetro de adentro, o inside diameter. Esta línea corre para acá arriba, si ustedes se fijan. Acá la corté y acá puse un coupling de brass porque no encontré en Home Depot de los de plástico, y utilicé zip ties de los pequeños. Le puse 2 a cada lado, y si ustedes se fijan, aquí hay una bolsa de aire que tienen que quitar la protección de aquí con cuidado, porque si le pegan pueden hacer que explote la bolsa de aire, y después por quererlo hacer ustedes le va a salir más caro. Entonces siempre tener cuidado en hacer desconectar todo esto. También en la otra de aquel lado, si ustedes se fijan, tiene una bolsa de aire. Es bien importante también cuidarlo, y por eso siempre pensé y tenía bastante temor en hacerlo, pero me animé y ya me atreví. Y al parecer ya lo voy a testear ahorita. Ustedes van a mirar. Voy a echarle agua por la parte de arriba. Acá tengo ya las botellas. Ya, si se fijan, una botella de agua aquí. Y lo que voy a hacer es ponerla entre medio para que vean cómo corre. Así. Ustedes se fijan cómo sale el agua, miren. Todo es agua. Es agua. Y luego por acá también le voy a volver a echar más agua, y quiero cerciorarme. Se fijan, el agua corre por ahí y corre por allá, y quiero mirar que no haya ninguna gotera, que aquí es donde están las conexiones. Aquí también usé zip ties de los pequeños. Le puse 2 en cada lado, 2, en algunos 3 y creí que era necesario, y lo escondí por la parte de acá. Si ustedes se fijan, esto vaya a quedar tapado así y ya no se va a mirar. De verdad, miré como unos 6, 7, 8 videos en la noche, tranquilo, ahí en la sala de mi casa, y de verdad me siento muy satisfecho, de verdad me siento muy satisfecho. Aquí ustedes se fijan, esta manguera es la que estaba conectada aquí. Esta prácticamente ahí se va a quedar. La puedo cortar, pero ahí la voy a dejar. ¿Ya? La voy a dejar. Y quité muchas cosas, mira. Muchas cosas quité. Todo esto va acá de este lado. De verdad era nomás cuestión de aplicarme. Pero ya me di cuenta que soy capaz de hacer mucho más cosas de las que yo creía. Mira, aquí tengo las partes del lado derecho, y en la parte acá, en la parte de atrás acá tengo las partes del lado izquierdo. La razón es para no mezclarlas y después estar batallando. Pero de verdad me siento muy satisfecho, y creo que puedo llevar cosas a cabo
mirando videos. Me siento muy satisfecho de lo que logré el día de hoy. Me iba a poner nada más a quitarle las cosas con cuidado y dije no, lo voy a llevar a cabo, y afortunadamente de verdad me salieron las cosas bien. Pienso que me levanté con la mano derecha, con el pie derecho, pero sí me siento muy contento y satisfecho de haberlo llevado a cabo. Y ahorita nada más poner las cosas para atrás, poco a poquito. Si no acabo no pasa nada. Siempre el invierno los días son más cortos. Está por caer la tarde y se va a poner oscuro, pero me siento muy satisfecho, de verdad. Bueno, aquí les dejo el video y les comparto, y de verdad los miro enseguida, o comparto otro video enseguida, y así lo vamos a llevar a cabo. Bueno, pues buenas tardes y muchísimas gracias a todos.